Ada gendis sedas. Aduh, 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 kepar dia. Nah, punya yang petinggal itu beli. Punya apa dia di petinggal? Apa itu? Nah, itu, yang penting aja payu. Jadi panah ya? Jak panah. Pakai walau bas kegedean prabot lah nganggo panah. Iya. Panah. Prabot tuh panah. Punya, punya. Tombak, apa? Nyali ke tombak. Bas kegedean prabot. Hitung, hitung, hitung. Satu, dua, tiga, anu nak. Sik, dua, telu. Sang mabeki ngono beli. Timpal duri kena. Oyong dia. Timpal kena. Pemate, dia, dia, dia. Dia matan sedikit. Matan baru kena. Aduh. Dia pemate, dia, dia, dia. Pemate lo. Ulang, ulang, ulang. Jangan gitu. Pas makeno, bisa dia sak. Jadi kalau orang bisa mesedip, pemate. Coba ni, Bang. Kena sakit. Yang mau jatuh. Ya, semuanya aja. Sekat ini, ini. Ini harus sekat. Ini, nah, nanti bengkong, nah. Lalu. Oh, bagus nih. Oh, kedis sekat. Wih, ayo, Nodar. Hah? Nanti kedis sekat. Sing enggak apa kabar? Sekat, eh. Ayo, ayo, ayo. Ayo.